Pak RT kan punya motor. Maksud saya motor itu ya bagaimana caranya, apa diutangin sama saya. Jadi maksudnya supaya saya bisa ngasih si Puro, jadi motor Pak RT saya mau pinjem. Galak amat ya. Bisa. Kalau gua takut sama ini kan, mendingan gua coba paku. So, tarik. Tuh. Nih, temuin si Puro. Wah, jangan Temuin. pakai ini. Kalau ini pasti mati. Udah, temuin si Puro kerja jomplang. Emang dia udah sampai. Jadi nanti ikut dulu. Nggak enak saya begininya. Saya itu juga begitu juga kalau demen-demen sama orang lain. Tapi caranya nggak resmi dong. Yang ada laki-laki dong. Bukan apa-apa. Dia belum tahu 3 tahun. Tadi udah ya? Gue aja dah. Iya. Ginian lagi Bang Kuro mah. Pamit, belanja. Rin. Mali, apa kabar Mali, Pak? Tumben, tumben. Di sini kan. Tumben. Maaf Dik, saya ganggu sedikit. Kenapa? Sama ada urusan sama si Kuro sebentar. Hah? Ada urusan. Bentar, bentar. Urusan? Iya. Oh, urusan. Tulungin lah kan, tulungin lah. Ada apa? Lu jadi jagoan. Apa tuh? Bukan enteran, ancut jangan melarang gua jadi kedok aja dengan sayuran lu. Lu nggak tahu tuh siapa siapa? Hah? Kan, tulungin kan. Begini. Kenapa gua harus tarik lu? Mati udah mati, kalau udah mati jadi. Lu jangan pura-pura pilon. Lu tahu nggak? Apaan? Terus siapa si itu? Pak Sobirin masuk kampung bengek. Wah, begini dong. Maaf, maaf, maaf. Ya nggak jadi lari kan lo, lari, lari, mati lagi orang mau lari, orang mati lagi digituin, orang ini apa? Sini, Ro. Itu masalah makan. Begini, gini, gimana, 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 gimana? Begini. Dia nuduh sembarangan sama saya. Saya disangka dagangin jande. Hah? Jande yang mana? Enak aja. Jande yang mana? Jangan, boy. Lu banget lu, lu. Nafsu, Pak Amir, nafsu. Ini jande yang mana? Jande yang mana? Ya, masa Pak Amir nggak tahu? Yeti. Diapain? Diapain? Saya nggak larang kalau emang dia suka. Iya. Hah? Hah? Boleh aja. Terus diapain sama dia? Ya, kayak tanya aja Pak Amir. Pura yang laki. Lu udah mulai kurang ajar lo. Lu apain tuh jande lo? Dia cemburu. Dia cemburu. Iya, tapi lu apain tuh jande lo? Perempuan Bukannya banyak saya sama-sama kena sama dia. Iya, lu apain sama orang? Ada apa-apain? Emang siapa Sobirin? Pak Sobirin. Tuh siapa tuh? Oh, dia diagangin. Pak Sobirin itu kenalan saya yang udah lama. Pura, gua cekek. Cek. Lu dagang saya udah nggak laku, mau dagang jande, sembarangan lu ya. Jangan bikin malu kampung bengek lu ya. Enggak. Pala udah botak belum nunggu dagang jande. Ya gua nggak tahu sih jandenya sekalian. Jadi orang Amir, Pura palanya ngiler. Hujan dibelain dagang, akhirnya dagang jande, pantas ya, Ro? Begini Pak Mir. Ini hansip nggak pukul urusan gua yang pukul nih. Jangan Pak Mir. Gan, jangan juragan yang turun tangan. Saya juga masih sanggup pukul si Kuro. Begini Pak Mir. Pak Sobirin itu kenalan saya udah lama. Tinggalnya di mana? Di kampung Duku no, di sana di belakang kelurahan. Kampung Duku dekat. Kalau dia berani masuk sini. Daripada gua takut palanya mendingan pisang. Coba. Aduh. Belum tahu. Pak Hansip. Lah apa jadi pada nggak? Jangan macam-macam. Begini, begini ya. 2.000 ya. Bayar nih 2.000 nih. Wah, Pak Amir yang bayar. Mali. Gue yang bayar. Pak Amir. Jangan sekali lagi lu ya. Oh, ini pisang nih. Jangan gua pulang. Sombong, sombong. Ini Pak Sobirin itu orang kaya. Nih Kuro, juragan, maaf aja, bukan Mali doang. Saya juga harus emang adat, kok nggak bisa? Tuh, nggak bisa saya kalau mengadat. Dagang gua. Wah, gimana sih? Gua cuma kagak sombong loh. Lu juga jangan sombong. Kalau betul-betul Pak Sobirin kejadian, kejadian sama si Jande itu, Bu Seti, itu. Bu Seti. Heeh. Gua nih nggak bakalan dagang sini, gua ngomongin ke sini. Dapat apa lu, dapat apa? Mau dikasih motor buat ngojek. Begini Kuro, kita boleh promosiin jande yang ada di kampung kita. Kalau nggak ada yang punya. Kalau Ya emang Eti nggak ada yang punya lagi ngomong gimana dempet. Apaan si Mali emang udah matanya sama mata. Itu kapan si Eti emang boleh pegangannya si Mali? Sobirin kan gini, makanya saya jadiin satu juga. Sobirin tuh orangnya duda, kagak punya bini, bininya kesamber bebek. Samber geledek. Gue kawinin si Eti kalau emang si Mali suka ya suka. Lu emang dasar lu juga gue. Bagaimana kabar beritanya nih? Benar apa enggak? Aduh, ini sih terang-terangan aja Pak RT. Ya kalau Pak RT saya nama saya, namanya sebagai arsip Pak RT, saya minta tolong juga deh ini mah. Hah? Ya, si Subirin sih kebangetan sombongnya. Si Kuro sebagai hadiah dari Subirin kalau emang apa jadi Subirin nikah sama Eti dapat hadiah motor. Bersyukur. Buset. Lo jangan kalah, Le. Lu Jadi dia mau lu? Ya kayaknya si Eti sih barangkali ya masih ada pernah saya. Cuman ya saya supaya nyaingin Subirin ya ada yang saya minta tolong sama Pak RT nih. Jadi Sobirin mau ngapa? Menikah. Sobirin sama Kuro ribut. Agak, jadi Subirin, Ro, kalau apa ini berhasil si Eti jadi mbak gua kasih dia motor satu yang baru, gitu. Kata Kuro. Subirin, gurunya dikasih motornya. Sana Sobirin jawab apa? Subirin. Oh, Subirin yang ngomong, Subirin yang jawab. Subirin yang ngomong, si Kuronya yang jawab. Kan kita lagi kesel, ada aja ya. Jadi Subirin ngomong begini, Ro, lurusin si Eti. Kalau apa berhasil, gua kasih hadiah motor. Makasih Pak, begitu. Langsung ke Eti. Si Eti mah kagak tahu di rumah. Kalau ngasih tahu nih, Sobirin. Bewok, bewok. Sobirin, Kuro, motor. Jadi kayak berita jam 7. Iya. Jadi si Kuro dijanjiin kepada Sobirin. Bila berhasil perkawinan dia antara Sobirin dengan Eti, si Kuro mau dikasih motor. Iya. Juga. Ya makanya saya jangan sampai kalah siap. Malu saya, malu Pak RT. Saya kan bukan Pak RT yang lu siapa? Lu jangan sampai kalah, Li. Ya makanya saya ngomong gitu barusan. Jangan sampai kalah dengan cara bagaimana juga lu harus ini juga, jangan kalah saingan dong. Nah makanya, Malu lu, malu gua. makanya ini pas nih. Iya enggak? Ini satu-satunya jalan Pak RT. Sampai di mana tetap gua belain Nah, lu. Enggak jadi malu Nur. Nah. Maksud saya begini. Pak RT kan, Iya, terus. Pak RT kan punya motor. Maksud saya motor itu ya bagaimana caranya apa diutangin sama saya. Jadi maksudnya supaya saya bisa ngasih si Puro, jadi motor Pak RT sama pinjem. Wah! Galak amat ya. Bisa. Tadi ngomongnya katanya sampai kapan gue belain. Bisa motor gua nggak lu motor gua. Lah sudah jangan lu saudara gua kagak kasih. Lu lagi enak amat lu. Orang juga, kalau misalnya nolong soal 10.000, 20.000 sih, gua juga berani bantuin kalau motor. Coba dia emang apa? Dia mau kerja boleh gua masukin. Apa boleh gua segala apa tanggung jawab gua. Lihat orang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amir. Pak Ansip. Tiang. Bye. Wadah. Dulu sini. Ayo ini kan besok, Bang. Saya Seperti kepala saya lagi pusing, Pak Min. Dulu saya taruh ini. Pengen seperti orang-orang. Hah? Pergi ke Saudi, jadi TKW. Pulang dari sana tuh duitnya banyak, bejibun. Pengen saya begitu. Kalau saya nih jadi pergi ke Arab, ya, maksud saya nih, pokoknya sini Rin kerja sama saya aja, Rin. Dia pakai Banget dikit lo. Pakai orang yang pergi ke Arab, bukan yang sekolahnya kayak lo di pohon bambu. Mesti ada kepandaian, mesti ada kepinteran. Bisa saya, bisa. Apa lo bisa? Mandiin ontak. Di depan ontak mati lo, tahu nggak lo mandiin ontak? Ontak paling depan sama orang paling botak. Soalnya soalnya ada teman saya nih, Nah. yang suka penyalur tuh namanya itu. Siapa itu? Ya penyalur. Saya ada teman. Kok dia orang pakai Kuitang? pangkat. Orang Kuitang penyalurnya. Iya. Orang mana? Orang Kuitang ini. Kuitang, saya kenal namanya tuh Amir. Siapa? Kuiting. Pak, untung Pak Amir ada di Rumput. rumah. Ini Kebetulan pegang kurang. Pak Bodong ini sama Bang Mali ada perlu. Bapak, Kenapa dia? saya yang ngomong sama Bapak. Kayaknya Bapak ngomong ntar nggak ngepas. Nggak dipercaya, saya aja dah. Eh, Emang dia lo tahu nggak hukum orang basak bisik? Kalau orang ngomong bisik-bisik lagi banyak orang dosa. Iya kalau ngomongin orang, ini mau ngomong bener sih nggak dosa. Pokoknya kalau orang lagi banyak ngomong berdua kasak isik biar nggak ngomongin orang tetap dosa. Nggak bisa. Begini, begini. Bisa dah. Orang nggak boleh tuh. Islam nggak ngajarin kayak begitu. Nggak. Coba kalau gue ngomong begini. Itu mah dengar saya. Dengar itu bang. Bodoh ngomong begitu. Ya lo kan bakal kesinggung pikir ceritain lo. Kesinggung pasti. Pasti kesinggung. Udah deh saya yang ngomong dah. Nah, begini silakan, silakan. Pak Amir. Datangnya saya ke Mari bertiga nih sama Nagih yuran. Belum semua ngomongnya. Bukan dengerin dulu tuh. Katanya nggak boleh ngomong pelan, kita ngomong kuat. Maksudnya saya kemari nganter mertua saya. Maksudnya saya meminjam bodong. Lah, bodong Pinjam, Bo. dipinjam. Bodong mau pinjam lu kurang ajar mertua. Bodong mah Kayak mertua perlu dihormatin, kudu dihormatin. Lu kawin sama anaknya kalau kagak ada bodong, kagak bisa kawin sama anaknya, tahu nggak lu? Dia bisa jadi orang dimenyanin sama dia. Menyanin. Nyan emang pala air. Bapak jadi ngomong dulu, Pak. Usul, Pak. Jadi begini Pak Amir nih ya. Saya minta maaf sebelumnya kepada Pak Amir. Ya, gila. Kayak orang lebaran. Saya minta tolong berhubung saya ada perlu. Anak saya mau berangkat ke Arab. Pas. Sama. Sama. Saya juga cita-cita begitu. Tuh. Sama. Wah, anak-anak anak Pak Bodong yang mana yang berangkat ke? Yang perempuan Pak Amir. Masa Kasih. nggak kenal? Kasih. Iya. Emang anak gua bodong udah gede? Wah. Ya harus tahu ah. Oh, tempor dulu lak lirik rumah Bodong dia itu anak. Oh, yang palanya kaleng? Namanya kan si Neneng. Si Neneng. Itu begini. Tuh. Ya. Kita yang namanya orang sekampung udah kayak keluarga. Betul betul betul. Kasih sih kasih aja. Heeh. Cuman Pak Bodong ini mesti tahu penyalurnya siapa, penanggung jawabnya siapa. Heeh. Udah kuat belum mental anak Pak Bodong? Nah, Kerja di Arab sono. Sebab Arab nggak ke Indonesia, tanahnya aja diinjak keras. Tanahnya keras. Kalau tanah sini Lembek. Oh, beda ya. Beda. Beda. Jadi- adat istiadatnya berbeda. Beda. Kalau kita pakai celana di sini, orang sono banyak kan pakai rok. Pakai rok. Jadi kita mesti tahu, jangan asal pergi aja akhirnya di sono pulang kecewain kemari, ngatain negara orang. Nah, Betul juga Pak Amir. Di sini kalau hujan air, di Arab enggak, Apa? plastik. Sama kalau hujan sih. Ngomongnya lu ngehina lu. Saya kira Jangan suka ngehina Arab lu. Kepentingan saya nggak banyak Pak Amir. Minjem duit ceritanya. Heeh. Saya sih kasih aja, yang penting anak Pak Bodong pergi pulang selamat. Amin, amin, Ya, amin. Pak Bodong juga baru bisa berubah nasibnya. Amin. Dari jadi hansip bisa jadi lurah. Insya Allah Pak Amir. kayaknya nggak bakal jadi lurah dah. Enggak, gue juga Nggak aja. Ngerakir enggak? Enggak. Kesatu mukanya nggak pantas. Eh, jangan lihat muka orang, lihat hati. Nah, belek sekarang coba. Belek kalau nggak mati bener. Ya itu supaya Mirin, saya 2 juta. Berapa? 2 juta. Jangan kata 2 juta, lebih dari itu buat orang kampung, buat kita kayak udah kayak saudara. Iya kayak Pangkat boleh beda, rezeki boleh beda, tapi persaudaraan silaturahmi harus tetap nirin. Jalan terus. Ambil. Ah, Duit. duit. Yang baru gua ambil dari bank. Oh, yang selalu ditaruh di bank? Iya. Baru diambil dari bank, taruh di bank. Jadi Jadi begini. Iya, iya. Lu juga sebagai mantu namanya mertua kan berarti ipar. Biar tahu kampungnya di mana, alamat itu perusahaan di mana gitu. Jadi nanti Ya. jadi Hei, Alhamdulillah Pak Amir baik. Gan, kapan gua Gan, sakit? yang di kardus. Iya. Yang di kardus. Iya. Dasar orang udik ya. Duit dikasih kardus. Ya kan?